Last week in Bangkok's historic centre, rising tensions boiled over into bloodshed. Clearly isn't, but they've been firing bullets. So we'll just stay here for a minute. Basically, the protesters went after the police, pushing them down the road, and that's when they fought back. In just minutes, the city that was last year named as the world's top tourist destination descended into chaos and violence. 4 lay dead, dozens injured. Thailand is tearing itself apart in a complex political drama that's pitting the country's established elites against each other. Suthep Thaugsuban is the face of Thailand's citizens' coup, what he calls restarting democracy. Having brought Bangkok to a standstill just days after the election earlier this month, this shrewd politician is on a crusade to purge Thailand of a government he claims is plagued by nepotism and corruption. ประชาชนทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศเขาก็ลุกขึ้นมาต่อต้านรัฐบาลหมดแล้วข้าราชการก็แสดงปฏิกิริยาออกมาชัดเจนว่าต้องการยืนอยู่ข้างประชาชนไม่ต้องการเป็นเครื่องมือรัฐบาลอีกต่อไปแต่ว่าเขาก็ยังดื้อด้านอยู่นะผมก็คิดว่าอีกไม่นาน While Suthep wants to topple the government, he also wants to bring down the dynasty he blames for Thailand's woes, the Shinawats, namely the Prime Minister Yingluck Shinawat and her brother Thaksin. He remains in exile facing corruption charges, but many Thais believe that he still controls the country, using his sister Yingluck as a proxy. ความหยาบคายความที่ยิ่งรักเนี่ยเป็นคนหน้าด้านเป็นคนที่น่าเกลียดชังถึงทุบด้วยรองเท้เนี่ยมันเป็นยังไงว่ารองเท้าเนี่ยที่ยิ่งรักเจอเนี่ยจะเป็นยังไงมั่งมีความรู้สึกว่าให้นึกถึงประเทศชาติให้นึกถึงคนไทยให้นึกถึงส่วนรวมว่าทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจเนี่ยออกมาขับไล่ยิ่งรัก Over the past month, these marches through the streets of Bangkok have become a daily spectacle as Suthep exploits another deepening crisis for the Shinawat government, the collapse of its multi-billion-dollar rice subsidy scheme. With no money in the government coffers, impoverished rice farmers are facing ruin, and Suthep has been marching the streets drumming up donations. Action that's led to an alliance between Suthep and Thailand's devastated farming community. อย่างกรณีเนี่ยว่าจะให้ชาวนาคนละ200,000เนี่ยเขาคิดว่าเขาช่วยเหลือตรงนี้ก็ยังดีมาเรายังได้มาใช้หนี้เขา Suthep's pledge to help rice farmers provides a measure of hope, but for Chantana and her family, it's already too late. Last month, overwhelmed with debt and with no means to pay it, her husband hanged himself. ไปเจอเขานะยังจับขาเขาอุ้มขึ้นเลยบอกแล้วก็แงะเงยขึ้นไปตกใจวิ่งแล้วก็ร้องมาหนูก็ร้องว่าไม่น่าทิ้งฉันไปเลยทิ้งฉันไปได้ไงเนี่ย It's become a common story in farming communities across Thailand, where recently a dozen suicides of farmers were reported in less than a week. Feeling abandoned by the government, it's little surprise that their allegiance to Yingluck Shinawat has waned. คือได้แต่พูดแต่เขาไม่ทำคือชาวนาเนี่ยต้องติดต่อดูว่าค่าข้าวได้หรือยังอะไรเงี้ย With thousands of angry farmers now joining the anti-government protests, the push to shut down Bangkok is gaining momentum and the showdown is looming. On February 18th, with its capital under siege, the government orders police to clear the city of protesters.
Enraged by their presence, protesters quickly sized up the police and pushed them back. Emboldened, protesters surged forward with their barricades. The police are clearly outnumbered. With gunshots comes pandemonium. Some protesters seem oblivious to the danger. เราไม่กลัวเรามาไล่ทรราชเราไม่ได้ผิดอะไรเรามาไล่ทรราชเราจะสู้ต่อไปพี่น้อง With 6 dead, the clash marks a turning point for the protest movement. And Suthep incites the crowds to revolt. มันเป็นวิกฤตที่จะต้องแก้กันโดยวิธีพิเศษพี่น้องมวลมหาประชาชนจึงจำเป็นต้องลุกขึ้นมาต่อสู้อย่างนี้ Suthep's demands are clear. Yingluck must resign or he and his supporters will hunt her down and immobilise her parliament. รู้ว่ายิ่งลักษณ์อยู่ที่ไหนเราก็จะเคลื่อนที่ไปด้วยกระบวนรถอย่างนี้อย่างรวดเร็วและต้องไปปิดล้อมขับไล่ให้ทันให้ได้ Within hours, teams of provocateurs are dispatched on trucks, taunting Yingluck and her government through loudspeakers. แล้วมึงก็ใช้อิทธิพลในการกลั่นแกล้งประชาชนไอ้ลูกมารั้วแค่นี้นะมันไม่พอมือประชาชนหรอกถ้าจะเข้าไปแต่ไม่รู้จะเข้าไปทำไมเพราะที่นี่มันศูนย์รวมสัตว์นรกทั้งนั้นแหละ As the struggle for Thailand's political future intensifies, Suthep has turned up the pressure on the Shinawatra dynasty. In recent days, his calls for boycotts of Shinawatra-owned businesses has sent their share value tumbling. And in a sign of what is yet to come, thousands march on the family's gleaming skyscraper known as Shinawatra Tower.